Solu Odukoya Ijogun and Jimmy Odukoya children of Pastor Taiwo Odukoya and his late wife Bimbo Odukoya on Wednesday November ten paid tribute to their stepmother Nomtee Odukoya who died on Tuesday November nine after a two year battle with cancer. Odukoya who is the senior pastor of Fountain of Life church got married to Nomtee in two thousand and ten five years after Bimbo died in the two thousand and five Sosoliso airlines crash. Jimmy shared a video on Instagram of Nomti dancing at one of the church's services. The actor who is set to make his Hollywood debut in the movie Woman King promised to take care of his father and the two sons Nomti had with him. For we do not grieve as though we have no hope, for we are confident of this one thing to be absent from the body is to be present with the Lord. The pain we feel, Pastor Nomti, is for us who you leave behind, for we will miss you. we will take care of dad and the boys. we love you but we know god loves you more continue to dance in the bosom of our lord till we meet again" e wrote. his sister toluodukoyaijogun also posted on instagram a video of the family's special moment thanking the deceased for loving her father aunty nom you were such a beautiful light an authentic christian and a woman that truly loved god you were such a fighter cancer didn't win god wanted you all to himself and called you home. to say we misuse an understatement thank you for team team and jump jump thank you for loving my daddy the way you did. no more pain auntie norm rest in the bosom of our lord till we meet again to part no more good night auntie norm she wrote.